Traktor Crvenko po polju je vrijedan, u radu sa Stankom prolazi tjedan. Najveći nije, sam snagu ne krije, Traktor Crvenko je to. Iskra, Đura i veliki Plavko, prijatelji svi su tu, Traktor Crvenko je to. Evo ga, ovo je posljednja. Baš je bilo lijepo od gospodina Novaka što nam je posudio stolce za sinoćnu zabavu. I od Bucka je bilo lijepo što nam je posudio svoj prenosni hladnjak. Naš sreća imati tako dobre susjede. O, evo ga, baš jedan stiže. Spremi se. Dobro jutro, Bucko. Zdravo, Stankec. Hvala. U žurbi si? O žurbi? O da, malo sam zaspao. Smijem li još uvijek posuditi tvoje ljestve? Naravno. U štaglju su. Slobodno ih uzmi. Mislim da sam malo pretjerao na sinoćnjoj zabavi. Ne mogu vjerovati da sam ponudio gospodinu Novaku oprati prozore gdje mi je bila pamet. Bucko, jesi siguran da ne želiš da ja odvezem ljestve umjesto tebe? Morat ću i sam tamo nakon što svratim do pumpe. Ne, možemo mi to. Hvala ti. Samo tako, Iskro. Mači kašalj. Bravo, Iskrice. Tako. Dakle, kiša curi tu naprijed, tako da rupa mora biti... Aha, čini mi se da je to. Na krovu je rupa vedrane, dragi. Sve u redu, ovdje sam. Sad možemo početi. Malo smo zaspali, ha? Ne znam. Čekam tu cijelu vječnost. 2 vječnosti. Joj, dobro. Oprosti što kasnim. Mora da sam malo pretjerao sinoć, da. Aha. Malo su klimave, a? Ajde, bježi gore, idi. Molim? Idi, ajde. Hoćete da ja odem gore? Pa naravno. Malo sam razmislio i zaključio da je tako najbolje. Ti tamo gore, a ja tu dolje. Nek vam bude, ako ste sigurni da je tako najbolje. I čvrsto ćete držati ljestve? O, da, naravno. Hajde gore. Gdje li sam stavio novu seradu? Uvijek je na posljednjem mjestu na koje pogledam. Tako, idemo pokriti i učvrstiti ovu hrpu. A onda do vedrana. Trebao si biti zidar, a ne mehaničar. Kako si samo divno obavio posao, već. Ej, čekaj, Nina! Pa moram se spustiti. O, ne! Joj, ovo nema smisla. Odavde ne vidim što radi. Znam! Popeću se stepenicama i odozgo paziti na njega. Da ne bi slučajno nešto krivo radio. Ne brini ako zapneš kad završiš s radom. Vijest o tvoj vještini širit će se gradom. Sad je krov odličan, na kiši otporan. Zato pjevaj s vedranom cijeli dan. Vedrane! Što? Ej, što je, Stanko Bananko? Što to radiš? Popravljao sam krov i sad sam, malo sam zapeo. Jel me možeš ikako spustiti, Stanac? Tu sam gore cijelu vječnost. Ajde, siguran sam da ćemo Crvenko i ja smisliti način da te spustimo. Dobro, baš kako treba. Oho, Bucko! Tu ti je malo ostalo, znaš? Mislio sam da i dalje držite ljestve. Što? Rekao sam da sam mislio da dolje držite ljestve. Ništa ne čujem. Rekao sam ti da ti tu malo...
O, ne. Zašto se takve stvari uvijek događaju meni? Kako ide, Vedrane? Tako, to bi trebalo držati. Spreman sam kad i ti. Tako, sad naprijed. Samo lijepo polako. Odlično, još samo malo. Savršeno. Sad posve mirno, Crvenko. Mi smo spremni. Jesi skupio hrabrosti, Vedrane? Pa, hrabrost mi je nadimak. Spremni ili ne? Stižem! Geronimo! To je bilo super, hvala stanac. Hvala, Crvenko! Nema problema, ti si odradio teži dio. Pa sad kad sam fino dolje na sigurnom, recite mi što mogu učiniti za vas. Samo se svratio da ti vratim hladnjak i ovo. Valjda ti je ispalo sinoć dok si pjevao. Moj češelj, sjajno! Odličan turn, sinoć! Baš sam komad! Bolje da se ja vratim do svoje farme, moram vratiti još par stvarčica. Možeš me odbaciti? Naravno. Juhu! Što da radim? Juhu! Ma, kome ti to vičeš juhu? Pa vama vičem juhu! Pa nemoj mi vikati juhu, jer pokušavam razmišljati. I smislili ste plan kako da me izvučete? Ne. Da je Stanko ovdje, znao bi što treba napraviti. Pa nije tu, imaš samo mene, a ja moram malo razmisliti i zato mi daj malo mira i tišine. O ne, samo mi to još treba. Zdravo svima, dobar dan! Bog, donio sam vam natrag stol. Juhu i tebi, Bucko! Pa što Bucko radi tamo gore? Pa... O ne, pa jesu li to moje ljestve? Bojim se da jesu. Pa što se dogodilo? Pa Bucko je pao s ljestava i... Pao sam tek kad ste mi pričepili prste. Pa treba paziti kamo guraš prste. A vi ste trebali paziti na ljestve. Lakše malo, dečki. Pa zar ne bi trebali spustiti Bucka? Da, Vedran je u pravu. Moramo prvo spustiti Bucka. A, da, svakako. No, puno sam razmišljao i zaključio da ga nikako ne možemo spustiti dolje. Tako da treba ostati gore dok ne uspijemo nabaviti nove ljestve. Ali ja želim odmah dolje. Samo malo, sjetio sam se nečega. Treba će nam ta cerada, Vedrane, i... najbolje bi bilo da nas četvero... Nema šanse da ovo upali. Ma naravno da ima! Pa gdje vam je vjera? Tako, svi spremni? Jesam! I ja sam. Čvrsto držite. U redu, Bucko, skoči kad si spreman. Dragi Bože. Samo naprijed, možeš ti to? O, ja se ne bi baš kladio. Ajde, Bucko, kad nabrojim do 3. 1, 2, 3! Držite mi fige. Čovječe! Hej! Pa dakle... Jesi dobro? Dobro, dobro sam u jednom komadu. Što se ne bi moglo reći za ljestve. Pa imam malo grižu savjesti, pošto sam ipak nekako ja dijelom kriv. Odmah ću ti sutra kupiti nove. To je jako ljubazno. Hvala, gospod Novak. I tebi hvala, Stanko, a hvala i tebi, Crvenko. Bucko, ja bi gore ostali na cjedilu da nije bilo vas dvojice. Hvala vam u bojci. Bolje da odmah krenem do mlina. Trebao sam se vratiti još za vrijeme ručka. Bok! Vidimo se. Vidimo se. Ili, bolje rečeno, lovimo se.
Traktor Crvenko po polju je vrijedan, u radu sa Stankom prolazi tjedan. Najveći nije, sam snagu ne krije, Traktor Crvenko je to. Iskra, Đura i veliki Plavko, prijatelji svi su tu, Traktor Crvenko je to. Bucko! Bucko! Bog Nedice, je li Bucko tu negdje? Je, tu je negdje. Umjesto da radi, skoknuje malo do svog skrovišta. Ivica i Janica su ga baš otišli potražiti. Bok, Bucko. Zdravo, klinci. Kakvo sjajno skrovište. A što tu točno radiš? Onako, svašta pomalo. Tu zapravo odlazim kad trebam razmišljati. Prije bih rekao drijemati. Hej, mogli bi i mi napraviti skrovište. Svima nam ponekad treba neko tiho, osamljeno mjestašce. Stanko, Bucko ima skrovište. Stvarno? Tamo radi svašta pomalo. Tamo ne radi ništa pomalo. Drijemalo staro. Mi ćemo napraviti vlastito skrovište. Hoćete nam ti, Crvenko, pomoći? Nema problema. Samo da istovarim ovo žito. Pa, to je ovoga zbog vremena. Po suncu ljudi obožavaju hodati po seoskom krajoliku. Staze, vedrane. A? Pa ako se drže staza, nema problema. Staze za šetače. A moja zemlja za mene. Pa zašto ne postavite par znakova? Nešto tipa zabranjen pristup ili... Nema nikakve koristi od znakova. Treba stražariti. Otjerat ću ih ja. Hajdemo, Plavko. Doviđenja. Da, Bog. Može ovdje. Savršeno mjesto za skrovište, ako se mene pita. Lijepo je i ima sunca, ali malo je, znaš... Preotvoreno. Ma bi htjeli da bude nekako skrovitije. Dobro. Pa idemo tražiti dalje. A kako vam se ovdje čini? Previše hlada. Je li ovdje što bolje? Neće ići, prevlažno je. A valja li ovo šta? Presunčano. Pa još mi samo jedno mjesto pada na pamet. Hajde, šetači, pokažite se. Tu ih nema. Idemo, Plavko. Idemo probati tamo na drugoj strani. Ovo je super. Stvarno? Savršeno je. Najbolje. Ali treba će nam tepiha i jastuka i svega da nam bude udobnije. Pa pitajte po kućama. Siguran sam da će vam ljudi dati neke stvari. Može, ali ne smijemo nikome reći zašto nam to treba. Ne smijemo. Ne, pa to je naše tajno skrovište. A, znamo mi čuvati tajnu, zar ne, Crvenko? Šetači, Stanko. Jesi vidio kojeg? Jutro, gospod Novak. Ne bih rekao, ne. Malo stražarim. Nikad dovoljno opreza, zar ne? A što vas dvoje tu skrivate? Ništa, samo neke sitnice. Idemo ih baciti. To vam je pametno. Kad novo ulijeće, staro u smeće. Tako ja uvijek kažem. Staro u smeće? Sva sreća da ne mislimo svi tako, zar ne, Crvenko moj? Evo, izvolite. A zašto vam to uopće treba? To je tajna, Nina. O, naravno, oprosti. Ej, zdravo! I? Za šta je na kraju taj stari tepih? Ne smijemo pitati, tata, to je tajna. Tajna? Pa, znam ja čuvati tajnu. Hvala na pomoći, stvarno je super. Sad ćemo vas ostaviti. Bićemo u dvorištu ako nas zatrebate. Idemo, Crvenko! Nigdje ni jednog šetača, Plavko. Sigurno znaju da ih tražimo. Ajde, morat ćemo se još više potruditi.
Aha! Plavko, točno tamo, to sam si i mislio. Ha! Izgledaju nekako čudno do duše. Bolje da upozorimo Stanka. Joj, vidi, ide gospodin Novak. Misliš da je vidio skrovište? A mislim da nije. Možda je vidio nas, ali sigurno nije skužio skrovište. Šetači ti okupiraju zemlju! Šetači? Šetači, nekakvi čudaci koji se vucaraju u čudnoj odjeći. Plaštevi, šalovi, takve gluposti. Plaštevi i šalovi? O, pa znam na koga mislite, da. Znaš? Da, to su neki ljudi iz sela. Promatraju jazavce. Traže brloge jazavaca. Neće ništa pronaći ako se tako budu ponašali, vrištali i... Imaš još sanduka, Stanko? O, zdravo, gospodine Novak. Ma znaš, za otpad. O, da. Nevjerojatno kako se smeće samo od sebe stvara. I to baš kad nam je dobro krenulo. Što ovo smeće radi tamo? Netko odbacuje smeće na Stankovoj zemlji. Pa kamo ide taj svijet? Ajde, stari! Bolje da Stanku javimo za ovo. Ja ih ne bi pustio na svoju zemlju. To su štetočine koje samo gaze po usjevu i... Ej, Stanac! Nećeš vjerovati, netko ostavlja smeće tamo po tvom polju. Vjerovatno vaši jazavčari. Jazavčari? A to je grozno, Vedrane. Hvala što si mi javio. Uskoro idem kod Bucka, pa ću usput svratiti pogledati malo. A kad si već tamo, provjeri da ti tvoji jazavčari još tamo ne divljaju. Da, i to ću napraviti. Vidimo se. U našem selu stvarno nije lako sačuvati tajnu. Neću dugo, Nedice. Idem javiti Stanko da mu je brašno spremno. Nije mi jasno zašto ne koristi telefon kao svi normalni ljudi. Zdravo. Baš vam je lijepo ovdje. Bilo je lijepo. Jeste li svi dobro? O da, hvala. Stvarno izgledaš bedasto, Bucko. Mislim stvarno, ovo bi trebalo biti tajno skrovište. Baš i nije nešto tajno. Znate li što bi mogli napraviti? Što? Odustanite od tajnovitosti, održite svečano otvorenje i onda će vas sigurno svi ostaviti na miru. Stvarno? Nedica nikad nije ni privirila u moje skrovište nakon svečanog otvorenja. Pa to je izvrsna zamisao. Idemo odmah svima javiti. A dok vas dvoje malo dovodite u red svoje skrovište, Crvenko i ja ćemo skočiti po skokove i kekse. Što kažete na to? Dogovoreno. Skoro je spremna. E pa nadam se da skrovište ima vrata, da se možete zaštititi od tih jazavčara. Pametno zborite, gospo Novak. Ali što ako su oni već unutra? O ne, ulovit ću ih. Pa ne bi se valjda usudili ući u... Ko je to? Ma sve je u redu, gospo Novak. Pa to sam ja. Pa da, naravno, da, to si ti. A bojim se da sam vam malo lagao, jer sam pokušavao sačuvati tajnu. Nema nikakvih promatrača jazavaca. To su samo naši Ivica i Janica. Kupljali smo stvari za svoje skrovište. Pa da, pa znao sam to, naravno. I ja sam se htio malo našaliti i samo sam glumio, kao i vi. Evo, spreman? Da. Proglašavamo svoje tajno skrovište službeno otvorenim.
Traktor Crvenko po polju je vrijedan, u radu sa Stankom prolazi tjedan. Najveći nije, al snagu ne krije, Traktor Crvenko je to! Iskra, Đura i veliki Plavko, prijatelji svi su tu, Traktor Crvenko je to! Ja to naprosto ne razumijem, Stanko. Čini se da stražilo plaši ptice, no svejedno svako jutro kad dođem, nađem uništeni usjev. A možda to ne rade ptice? Ma naravno da to rade ptice. Čekaju da odem spavati. Sinoć sam izašao van s baterijom, ali nijednu nisam vidio. Sinoć, ali ptice ne... Stanko, jesi li tamo? Jesi tamo? O, evo nam Janice i Ivice. Bog, djeco, kamo ste vas dvoje krenuli? Mama nas vodi u selo da vidimo ukrasne lampice. Zar već? Ali jesen je tek završila. Pogodi tko će upaliti sva svjetla. Da vidimo... Otkvačeni odvijač. Je li to neka osoba? Više zvuči kao nekakav alat. O, Stanko, on je najbolji. Zar vi nikad ne slušate top liste? Došli smo te pitati bili možda htio s nama. Pa siguran sam da će otključani... Ma otkvačeni odvijač. Dobro, siguran sam da je taj otkvačeni super tip, ali imam posla. Hvala na pozivu. U redu, ali pokušat ćemo ti nabaviti njegov autogram. Vidimo se. Bok, Stanko. Mora da starim. Danas više ne znam imenovati ni jednu pop zvijezdu. Znaš, Stanko, mislim da mi je upravo palo na pamet nešto genijalno. Onda vas ostavljam, gospod Novak. Moram pokupiti Crvenka iz radionice. Trebaš prijevoz? Ne, hvala. Malo šetnje mi neće škoditi. Bog. U redu. Vi proklete proštržbe ptičurine. Ivica i Janica su mi dali ideju. Čudno kako je nekako tiho. Što teleskop radi ovdje? Stanac, šta ima? Ništa, nego što će ti teleskop? Zar ga ti nisi vidio? Koga? NLO! Svemirski brod. Da! Cijelu noć je bacao svjetla po nebu. Vidio sam ga jasno kao dan. Mislim da si skrenuo s uma. Baš čudno, to je i Nina rekla. Pa zašto bi, molim te, svemirski brod odlučio doći baš do tvoje pumpe, a? Možda im je trebalo benzina. Samo vi čekajte, nećete se smijati kad osvanem u novinama kao prvi čovjek koji je uspio slikati NLO. Crvenko je potpuno spreman i ide bolje nego ikad. Hvala ti, Nina. Čekate tamo iza. Jako smiješno, Nina. Oprosti, tata. Zar stvarno misliš da će se svemirski brod noćas vratiti? Ako se vrati, nema šanse da ga propustim fotkati. Hvala, Nina, još jednom. Javi mi ako što ugledaš, Vedrane. Svakako, svakako. Idemo mi, čeka nas posao. O, dobar dan. Otkud vi? Zar ne gledate kako se pale lampice na kućama, ha? Ništa od toga. Otkvačenog odvijača boli grlo pa nije mogao doći. A onda je gradonačelnik pokušao upaliti lampice, ali nisu radile. O, pa izgledate potpuno utučeni. Da vidimo mogu li ja što učiniti da vas razvedrim, ha? Ali ti nisi zvijezda, Stanko. I nemaš ukrasne lampice. Istina, ali možda skrivam iznenađenje u rukavu, ha? Mora da je žarulja pregorjela. Neću ništa naći ovdje bez svjetla. Samo malo. Evo ga. Danas sam pun dobrih zamisli. Tako, još samo da nađemo ukrasne lampice. Evo ih. Samo je jedna preživjela. A gdje su ostale nestale? Pada mrak. Ništa. Morat ćemo onda... a čekaj malo. Možda ih imaju u dućanu na pumpi. Hajde, Crvenko, moramo se jako požuriti. Vedran uskoro zatvara. Eto, ja sam spreman. Pa nećeš valjda stvarno tu sjediti cijelu noć na hladnom, tata? Imam svoju čuturicu. Nina, a tu su i sendviči. Biće mi dobro. Pa ne viđa se svaki dan NLO. Istina. Većina ljudi ih nikad ne vidi. Hej, pa otkud opet vi? A nadao sam se da možda imate božićnih lampica. Želim iznenaditi Ivicu i Janicu.
Ćao, nećeš vjerovati, Stanko. Danas smo prodali sve do zadnje. Nadao sam se da ću ih još večeras imati. Gospodin Novak ih je kupio. 5 kutija, sve što smo imali. 5 kutija lampica? Pa što će mu toliko? Nemam pojma, ali bio je sav nekako uzbuđen. Vratio se! Vratio se! Tko to? NLO! A vi mi niste vjerovali! Proglasili ste me ludim! Uvjerite se sami! Jako neobično. To je NLO! Znao sam! Nikad nisam vidio ništa slično. Čini se da dolazi negdje iz smjera Novakove farme. Ideš, u pravu si. Idem ja to istražiti. Ajde, Crvenko, idemo vidjeti što se događa. Ajde, Crvenko, pa nemoj biti kukavica. A? Vidimo se. Gdje mi je sad kamera? Brzo! Ali moram slikati. Baš smiješno. Ista stvar se desila sinoć. Izgleda da je ovo napokon upalilo. Jeste li tamo, gospodin Novak? Tu sam, Stanko, kod vrata. Možda će vam se pitanje činiti suvišnim. Ali što pobogu radite? Pa pričao sam ti o prokletim pticama. Sjetio sam se genijalnog načina da ih se riješim. Jedva čekam da čujem. Pa, strašilo je obavljalo svoju svrhu po danu, ali po noći ništa. I zato sjetio sam se kako su djeca pričala o božićnim lampicama i pomislio... Da ćete upotrijebiti lampice kako vam ptice noću ne bi harale po poljima. Točno tako. I kao što vidiš, ptica nema. Gospodine Novak. Da? Ptice ne lunjaju noću. Tad spavaju. Spavaju? Da. Spavaju. Pa naravno da spavaju. Ali ne i sove. Stanko, one su noću budne i tama nemoj usjev. Miševe. Sove jedu miševe, a ne usjeve. Da. Ja osvjetljavam svoje polje bez ikakvog razloga. Bojim se da je tako, iako izgleda jako lijepo. Veden je tamo na pumpi uvjeren da su svjetla koja dolaze odavde NLO. Kakva sam ja budala. A još sam kupio 5 punih kutija. Ništa ne brinite. Ja ću ih otkupiti od vas. Znam kako ću ih upotrijebiti. Dogovoreno, Stanko. Dokle god... nikome ne kažeš za ptice i to sve, jeli, znaš. Ali malo je prekasno za to, gospodin Novak. Pa svi susjedi vide svjetla. Ne mogu vjerovati. Stvarno ne mogu vjerovati. A i meni je bilo teško povjerovati. Još nisam vidio cijelo polje okićeno kao da je božićno drvce. Nikad to neću zaboraviti. Ni ja isto. Slikao sam 36 puta. A pogledajmo to s vedrije strane. Pa teško je naći mračnu stranu uz toliko svjetla, zar ne? A možda se ne bismo smjeli smijati. Gospodin Novak bio je jako uzrujan kad sam otkrio da ptice noću spavaju. Pa sad bar mogu spavati u miru. Rekao sam Janici i Ivici da poslije svrate, pa ćemo održati svečano paljenje lampica. A onda na vatri peći kestenje. Eto, gotovo. Super, hvala na pomoći, Vedrane. Sve je spremno. Bok, Stanko. Ideš, vidi sve te lampice. Stvarno ste imali pune ruke posla. Spremni smo za svečano paljenje lampica. To, upalite ih. Zapravo, taj ćemo posao prepustiti našim zvijezdama. Ivici i Janici. A sad svi zajedno. 3, 2, 1, 1, pali! ideš, Stanko, izgleda sjajno. Hvala ti, Stanko. Bilo mi je zadovoljstvo. A sad, tko je za malo kestenja? Ja! Smetnuo sam suma. Imam još jedno iznenađenje za vas. A kakvo? Ajde vas dvoje, još jedan postić čeka na zvijezde. Pritisnite ovaj prekidač. Kome treba otkočani odvijač kad mi ovdje imamo vlastitu zvijezdu? A? Traktor crven
koju je vrijedan. U radu sa Stankom prolazi tjedan. Najveći nije, sam snagu ne krije. Traktor Crvenko je to. Iskra, Đura i veliki Plavko, prijatelji svi su tu. Traktor Crvenko je to. Ajde, pazi, Krpice. Moram ovo skloniti s puta tako da mogu dovršiti čišćenje štaglja. Izgledat će super kad završimo s tim. Da, pogotovo kad ju obojamo. Možda Stanko ima crvene boje, pa da izgleda poput Crvenka. Žao mi je, ljepotice, opet ćeš se morati pomaknuti. Kad unutra stavimo krpicu, izgledat će jako udobno. O, zdravo, Krpice. Morat ćeš se još malo strpiti. Ali nećemo još dugo, Krpice. Mislim da Krpica samo traži neko mirno mjesto za spavanje. Bojim se da sam je zakrčio sva omiljena mjesta. Mi ćemo uskoro dovršiti, pa će lijepo imati vlastitu kućicu. Ej, pa to vam izgleda jako dobro. A i obojat ćemo je. Imaš li možda crvene boje, Stanko? Žao mi je, nemam. Ali znam tko ima. Idemo se svi lijepo provozati do Vedrana i Nikoline. To! Svakoga dana svojim autom kidnem, ali uvijek otkaže, tako da nikud ne stignem. Oh, joj! O, nemoj sad! Samo sam se šalio! Stani! Stani! Odu kočnice! To je bilo blizu. Pa ako obećaš da ćeš ostati točno tu gdje si sad, ja obećajem da ću manje pjevati. Može? Dogovoreno. Tako, jeste oboje spremni? Aha. Onda svi zajedno. Hajde, Crvenko, idemo! Pada drvo! Nikakve koristi od ovog. Treba ću pomoć. Ovako ćemo. Stanko je valjda najbliži, pa ako odem prečacom po polju, pa da... Pa evo, brzo ću se vratiti, ljepotani. Evo ga, limenka crvene boje. Nadam se da će tu biti dosta za pseću kućicu. Sjajno. Hvala ti, Nina. Nema frke. Koliko ti dugujem? Pa ne znam koliko bih trebala naplatiti pola limenke stare boje. Na primjer, ništa. Besplatno? Dogovoreno. A sad bolje da se vratim proljetnom čišćenju. O da, i ja. Vidimo se. Bog, Nina. Bog, Nina, vidimo se, Bog. Što se dogodilo? Eto ga, sad ti je štagalj fino čist, Crvenko. Kako vas dvoje napredujete? Skoro smo gotovi. Eto ga. Moram priznati da ste sjajno to obavili. Sad još samo treba vidjeti kako se novoj vlasnici sviđa kućica. Pa da, a gdje je ona? Ako dobro poznajem Krpicu, vjerojatno negdje drijema. Krpice? Krpice. Krpice! Krpice? Ne, to sam ja. Vedran. Krpica je niža i dlakavija. Slušajte, jeste li vidjeli? Starac! Tu si. Vedrane, jesi li dobro? Ne, uopće nisam. Ne.
Nikako. Problemčić s autom. Nije valjda opet otkazao. Pa, ne baš. Hrđavko, pa vidiš nekako visi slitice. Dobro bi mi došla pomoć. Visi slitice? Pa ne smijemo gubiti ni sekunde. Svi brzo u prikolicu. Hajde, Crvenko, Hrđavko je potrebna naša pomoć. Drž se, ljepotane! Tako, brzo na posao. Već sam zavezao uže, vidi. Dobro, možeš i drugi kraj zavezati za Crvenka? Da, nema frke. Vedran je baš imao sreće. Da. Pitam se koliko smo visoko. Hej, pazite na sebe, klinci. Pa samo sam gledao. E pa nemojte. Budi što dalje, vidiš da nije sigurno. Tako, idemo naprijed, Crvenko. Samo polako. Hajde, Crvenko, možeš ti to? Opla! Hvala vam obojici. Ej, pa to zvuči kao... Krpica. Krpica? Pa ne može biti. Pa ne bi odlutala skroz. Krpice? O Bože. O Bože! Ne brini se, Krpice, spasit ćemo te. Da, ostani tamo, spasit ćemo te. A kako ćemo to napraviti? Je li Krpica dobro? Mislim da je, ali bolje da požurimo. Izbočina na kojoj stoji ne čini se baš sigurno. Dobro. Mislim da bi ovo trebalo biti dovoljno dugo. Drž se, Krpice. Sad nam treba nešto čime ćemo je zahvatiti. Joj, ne znam. Ovo je malo previše za mene. A? Savršeno. Ej, moja marama! Samo tako, Krpice. Sad se lijepo uvuci u to. Evo, drži ovo uže dok mi vučemo. Okej, mogu ja to? Ajde lijepo i polako, Crvenko. Drži se, Krpice! Drži se, Vedrane. Samo tako, stanac, nastavi! Stani! Sad natrag! Evo, šaševi psiću, sad si na sigurnom. Jesi mi dobro? Jadna Krpica. Stvarno je daleko odlutala u potrazi za malo mira. Dovršili smo ti kuću, Krpice. Tamo će ti biti fino i tiho. Joj, kakav dan! Hrđavku i Kapici bi se bogme crno pisalo da nije bilo tebe. I Crvenka. Ovo je zvučalo kao hvala. Hvala, Crvenko! Traktor Crvenko po polju je vrijedan, u radu sa Stankom prolazi tjedan.
najveći nije, al snagu ne krije. Traktor Crvenko je to. Iskra, Đura i veliki Plavko, prijatelji svi su tu. Traktor Crvenko je to. Eto ga. Mislim da je u ovom problem. Miran, Crvenko. Ako malo otpustim alternator, pa ga onda spustim. Evo ga. Najbolje da odemo do radionice da ti nabavimo novi remen za svaki slučaj. Hajde, Crvenko! Idemo! Bravo, gospod Novak! Dobro jutro svima! Stigli ste u pravi čas. Spremna sam baciti se na velikog Plavka. Sjajno! I nemoj zaboraviti, Nina, nakon servisa ga treba dobro oprati i ispolirati. Nema frke. Treba izgledati savršeno, tako da dobijem najbolju moguću ponudu za njega. Najbolju ponudu. Pa nećete ga valjda prodati? Upravo tako. Nabavit ću si novog. Što? Ne možete. O, da, mogu. Pogledajte malo, ovdje je najnoviji model. A, 501. Ali veliki Plavko je odličan traktor. On je i više od traktora, on je dio naše zajednice. Ali ovo je 501. To je kao da prodajete A prijatelja. kako bi bilo da mi prodamo vas, gospod Novak? I ne bi puno dobili. O, mogao sam si misliti da nećete shvatiti. Mislim, pogledajte samo ovo mjesto. Godinama nikakav napredak, znate. E pa stanite malo. Morate ići u korak s vremenom. A kad smo već kod kretanja, ja bih morao krenuti. Recite, bi li me netko mogao odbaciti doma? O, zdravo, gospod Novak. Gdje vam je Plavko? Zdravo, Stanko. U radionici ga uređuju da bude savršen za sutra. Sve je to zapravo jako uzbudljivo. Zašto? A što se sutra zbiva s velikim Plavkom? A, rješavam ga se. Rješavate se velikog Plavka? Da. Pogledaj, to je posljednji model. 501. Ali veliki Plavko je dobar traktor, pa skoro je kao nov. O, zaboravi. Mogao sam si misliti da nećeš shvatiti kad voziš tu staru krtiju. Gle, žuri mi se. Možeš li me odbaciti? Ne? Ne brini se, momče, nećemo mu dozvoliti da te proda. Hej, vas dvojica. Bog, pretpostavljam da ste čuli novosti. Ne možemo mu to dozvoliti, Stanko. Ma znam, ali Plavko je ipak samo Novakov traktor. Kad bi samo mogli pokazati gospodinu Novaku kakav poseban traktor ima. To je to. Vedrane, pa ti si gerej. Znam, hvala. Imam plan, ali svi ćete morati pomoći. Jeste za? Da, Nego šta? Kakav je plan, Stanac? Vedrane, ti moraš sakriti iskru, a onda se i sam sakriti. Pravit ćemo se da si negdje na nekakvom poslu. Hvala ti što si došao, Bucko. Ne mogu baš to sam, bez velikog Plavka. A gdje je on danas? Ne želim baš da se i Bucko naljuti na mene. Trebam njegovu pomoć. Pa on je na praznicima. Praznicima? Pa da, traktorski praznici. S drugim traktoricama. Pa naravno, i oni zaslužuju odmor. Dakle, što trebam raditi? Pa ovako, mogli bi početi s oranjem. Mislim da će ovo biti savršeno mjesto za provedbu našeg plana. Sve bi trebalo proći bez problema. Tu skoro više nitko ne prolazi. Da je balvan možda malo pretežak. No dobro, možemo probati. Bar će Plavku predstavljati veći izazov kad dođe ovamo, jel tako? To bi trebalo biti dobro. U redu. Brže malo. Nema svrhe. Ne miče se. Veliki Plavko bi dosad porao bar pola polja. Onda vam izgleda neće trebati naša pomoć. Idemo mi onda doma. O, ne. Ma naravno da bi treba tvoja pomoć. Znam. A da probamo podignuti plug. Tako se neće vući po tlu. Dobro zamisao. Eto. Gospodine Novak, mislim da nije pomoglo. Da, očito. evo ga.
Potpuno novi filter za zrak. Okej, vrijeme da ja obavim svoj dio plana. Odoh ja skriti iskru. A kakav plan? Joj, ne brini se, Stankovi planovi uvijek uspiju. Tako. U redu, Crvenko, pripremi se. Sada vuci. Ajde, Crvenko. Ajde. Odlično. Sjajan si. Još samo moramo dovući gospodina Novaka ovdje. Nisam baš siguran da je ovo dobra zamisao. Ma naravno da je. Ako pomaknemo vlažne bale s dna, lijepo van na sunce, osušit će se u tren oka. U redu, ja samo slušam. Bravo, Jura. Jači si nego što iz... Pomoć. Izgleda da si bio u pravu, Bucko, i nije baš neka ideja. Da pitam ili bolje ne? Bolje nemoj. Može li me netko, molim vas, izvući odavde? Nema problema. Crvenko i ja ćemo te izvući dok kažeš keks. O, gospodine Novak, pa treba mi ja pomoć. Nekakav balvan blokira put kroz šumu sova. Pokušali smo ga pomaknuti, ali Crvenko naprosto nije dovoljno jak za to. O, veliki bi ga Plavko sigurno bez problema pomaknuo. Pa i nadao sam se da bi vas dvoje možda mogli osloboditi put. Mislim, što ako će netko hitno morati proći tamo, pa ono... Pa da, što ako bude neki hitan slučaj, ne smijemo čekati ni sekunde. Upravo tako. Idem po Plavka. Ne brini se, mi ćemo spasiti stvar. Mislio sam da je veliki Plavko na praznicima. Praznicima? Da, traktorskim, s drugim traktorima. Ajde, idemo te izvući odavde. Mora da si se jako udari u glavu. Nina! Treba mi... Plavko, hitan slučaj. Hitan slučaj? Da, užasno hitan. Plavko i ja, mi to jedini možemo riješiti. Stvarno? A, Stankov traktorčić je preslabašan. Pa upravo sam završila s pregledom. Spreman je za pokret. Da, odlično. Hajdemo, Plavko. Sretno! Doviđenja! Izgleda da Stankov plan počinje djelovati. Samo polako, Crvenko. Hvala ti, Stanko. I drugi put. Hvala i tebi, Crvenko. Idemo mi vidjeti kako ide gospodinu Novaku. Ideš s nama? Ne, dovoljno mi je uzbuđenja za jedan dan. A sad, na posao! Samo tako, gospod Novak. Možete vi to. Pa naravno da možemo! Hajde, Plavko! Idemo! Ahaha, sjajno! Bravo za nas! Jesi vidio, Stanko? Dobro obavljen posao. Baš je bio težak balvan. Ho, za nas je to lako kao perce. Plavko je jako, užasno jak. Da, šteta što ćete ga se otarasiti. A ne, došlo je do promjene plana. Momčad se ne mijenja kad pobjeđuje. A501? Pa, mislim da su svi bili u pravu. Veliki Plavko je mnogo više od traktora. Ti to vjerojatno ne možeš razumjeti, ali jako sam se vezao za njega. Hoćete reći da vam je više kao prijatelj nego tek traktor? Upravo tako, to je prava riječ. Mislim da vas i više nego dobro razumijem. Ne znam gdje bih ja bio bez svog prijatelja Crvenka. Traktor Crvenko po polju je vrijedan, u radu sa Stankom
dolazi tjedan, najveći nije, al snagu ne krije. Traktor Crvenko je to! Iskra, Đura i veliki Plavko, prijatelji svi su tu. Traktor Crvenko je to! Samo tako, Crvenko, super ti ide. Stanko, Stanko! Ivica i Janica, pa što vi radite ovdje? Stanko, jesi čuo za seoski sajam? A naravno da jesam. Sutra je, zar ne? Baš se veselim. A mi isto. Imamo sjajnu zamisao. A jel? Da, znaš kako svake godine ide povorka, ljudi se maskiraju i to. Dobro i? E pa mislimo da bi se Crvenko trebao prijaviti. Mi ćemo ga zamaskirati. I to uz Zmaja. Zmaja, ha? Što ti kažeš na to, Crvenko? Aha, čini se da misli kako je to dobra zamisao. To! Crvenko će biti Zmaj! Crvenko će biti Zmaj! Ček, ali nakon što završimo s poslom. Tako. E pa ako nas ne izaberu za najbolju masku, onda jao, Nedo, pa skoro me infarkt strefio. Ja bih mogla reći to isto. Što je ovo? Dobro je, zar ne? Mislim da ćemo tako Jura i ja osvojiti prvu nagradu na sajmu. To je tvoj Jura. Nego, idem ga odvesti da ga pokažem Stanku. Bucko, jesi siguran da je to pametno? Mislim, kako ćeš vidjeti kam mu voziš? Imam sasvim dobar pogled kroz očne šupljine. Vidimo se, Nedice! Zašto imam osjećaj da ovo neće dobro završiti? Tako, s oranjem je gotovo. Sad se možemo baciti na Zmaja. To super! Treba će nam malo drva i kartona, žice i selotejpa. Bićeš najstrašniji zmaj na svijetu. Prokleta beskorisna kanto, već mi dosta ovoga. Da vidimo. Nema smisla. Ivica i Janica nisu s vama, gospođo Travica. Ne, danas ne, Nina. Kod Stanka su. Maskiraju Crvenka u Zmaja za seosku povorku. Zmaja? No, dakle. Zmaj? Što, o čemu pričate? Joj, ne opet. A stvarno sam mislio da sam ga ovaj put uspio popraviti. A joj, problemi? Ma ne, tatin stari auto. Opet ga pokušava pokrenuti s uobičajenim rezultatom. No, došli ste po ugljen, zar ne? Jednu vreću ili dvije? Baš nam dobro ide. Izgledat će sjajno još kad ga i obojimo. Nadam se. O, zvuči kao Jurica. Pomoć, tko je ugasio svjetlo? Ovo ne zvuči dobro. Što se dogodilo? Izgleda da si se zabio u klauna, Bucko. Kragu. Cijelu vječnost sam to izrađivao. Htio sam osvojiti nagradu za najbolju masku. Možeš napraviti novu. Ne, predugo bi trajalo. Sajam je sutra, a danas još moram samljeti žito za gospodina Novaka. A baš si ga super obojao. Zašto nama ne pomogneš, Bucko? Pa da. Mi za povorku pretvaramo Crvenka u Zmaja. Zar stvarno? Ej, dobro bi nam došao dobar slikar. Rado ću vam pomoći. Hajde onda, idemo natrag na posao. E pa izgledat ćeš stvarno uvjerljivo, Crvenko. Pogotovo kad ti obojim kostim. Eto ga. Nije da se hvalim, ali Bog me nije loše. Nije loše. Savršeno je. Ali još mu nešto fali. Ja bih rekla da je gotov, Stanko. Zmaj nije zmaj ako ne riče. Kad sam bio klinac, stalno sam ovo radio na biciklu. Jao, mili Bože, zar je već toliko sati? Idem, gospodin Novak mi svaki čas treba dovesti žito. Skoro sam zaboravio od svog tog uzbuđenja. Vidimo se, Stanko, Bog, djeco! Pazi, Bucko! Eto, gospodine Novak, pun je do vrha. Hvala, Nina. Idem sad odvesti Bucku u ovo žito
A onda sve 4 u zrak. Veselite se sutrašnjem sajmu, gospodine Novak. U sutrašnjem sajmu? O Bože, sačuvaj. Mnogo vige ni za što. Pokoja nagradna igra, pokoji štand, gradonačelnikov govor. Oprosti, meni to zvuči nimalo uzbudljivo. Mislim da će ove godine biti prilično uzbudljivo. Čuo sam da je gospođa Travica spominjala da će biti zmaj. Ha! Zmaj. Da, zmaj. Gospođa Travica mi je rekla da će ona... A, to ti je rekla gospođa Travica, dakle. Vidiš, tu leži problem vas sa sela. Date se nasamarati takvim pričama. Doviđenja! Ne pravi zmaj, ti jedno... A bez ružnih riječi, Nina. Prosti. Zdravo, Nedo! Bucko je ovdje? Sad trenutno nije, ali sigurna sam da se brzo vraća. Zna da dovozite žito. Joj, ne znam. Vi ljudi sa sela! Što s nama sa sela? Kakve samo priče pričate? Sad prije par minuta su Vedran i Nikolina izmislili nekakvu nevjerojatnu priču o zmaju u selu. Mislim, molim te, zmaj. A svi dobro znaju da zmajevi ne postoje. Odnosno, postoje samo u bajkama i mitovima. Pa u ovim krajevima ne pričamo tako olako o zmajevima. Moj je stari jednom ulovio zmaja, jednog velikog zelenog. Totalne gluposti, bedastoće, besmislice, izmišljotine. Ako vi tako kažete, gospodine Novak. E pa kažem. Bucko, a što se dogodilo s tvojom klaunovskom glavom? A to... mala nezgoda. Klaunovska glava, zmajevi? Majko mila. Mislim da se nikad neću naviknuti na seoski život. Vratit ću se po brašno za koji dan, Bucko. Da, hvala i vama. Bucko, što si to lupetao da ti je tata ulovio zmaja? Ništa nisam lupetao. Stvarno ga je ulovio, onog koji se pušta po zraku. Joj, Bucko. Tako, sad se pravi zmaj Crvenko. A sad je vrijeme da vas odvedem doma. Ali možda da prije provjerimo jel naš zmaj doista riče. Joj, da! Molim te, Stanko. Ajmo, Janice. Ajde sa ti, Ivice. Oho, to ja zovem pravom rikom. Ovo je dio seoskog života koji volim. Da, posljednje zrake sunca predvečer, miris Što je to? Pa nije valjda opet Stanko pustio bika iz štale? Pa što bi to za Boga? Nemoguće. Pa to je zmaj! Pomoć! Zmaj! Bože, molim te, ne želim završiti na zmajevom pladnju. O Bože. Gospodin Novak, Je li otišao? je li tko otišao? Zmaj, vidio sam ga. Veliki bijesan i htio me pojesti. Gospodine Novak. Što je tako smiješno? Nema nikakvog zmaja, gospod Novak. To je samo Crvenko. Pa to je... Malo sam se našalio. Ja znao sam da je to Crvenko. Pa ne postoje zmajevi. Bravo, odlično! Super! Možda si malen Crvenko, ali bog me si zmaj i pol.